Aduh, capek ya. Habis pertemuan sama perkumpulan para dukun internasional ya. Oh my God! Wow! Mau nggak mau nih, resah juga dunia begini nih menghadapi COVID-19. Mesti gua kumpulin nih para karyawan gua nih. Gua share dulu deh di grup dah. Jumbareka jeng jeng, jumbareka jeng jeng, jumbareka jeng jeng. Wahai karyawan-karyawanku, ada yang ingin aku bicarakan. Pocong, boto ijo, setan keplek, setan budek, hadir kalian. Lu pada kagak ada sopannya pada di sini depan. Sorry bos. Maaf bos, salah mendarat. Ada apa bos? Kita dikumpulin semua. Kayaknya ada job besar nih, untuk manggil-manggil kita semua. Wih, ya mau bagi-bagi bonus nih bos. Bos, pada ngumpul, kok gue nggak ikut dipanggil sih? Emang lu kagak lihat grup WA apa? Tadi bos kan udah nge-WA, nge-share ke grup pada kumpul. Ah, budek. Ya lalu ngomong sama dia nyampe doang, yo. Emang juga kagak. Ngumpul, gue nggak ikut dipanggil. Mau jelek-jelekin gue lu ya? Udah cekin aja cekin. Oh, iya. Emang pada nggak ada yang demen aja di sini sama gue bos. Gue tahu pada mau jelekin gue nih. Emang gue takut sama lo. Nah, aja, Jo. Ribet ngomong sama dia. Udah. Jangan mikirin si bolot tuh deh. Jadi sekarang tuh lu ngumpulin kita pede mau ngapain nih bos? Jadi pada intinya saya mengumpulkan kalian, ada yang saya mau bicarakan. Karena negeri kita dan dunia-dunia di luar sana sedang mengalami wabah COVID-19. Hah? Lo ngomong apaan sih, bos? Budak, budak. Lo kesini, tahu gak lo? Hah? Mau dikumpulin, mau ada berita soal kita. Mau ada job besar nih. Lu deh, anggap aja nggak ada si budek. Capek sama dia ngomongin. Oke, bos. Tuh kan, tuh kan. Bos, cepet aja biar cepet aja deh bos. Ini apa nih dikumpulin? Pegel gue deh di sini nih. Tahu nih bos. Gue nggak dikabarin bos. Itu gue tahu dari si pocong tadi lagi ngopi. Kan gua udah kabarin melalui WA grup. Emang lu kagak lihat? Terus si pocong aja bisa lihat di WA grup. Lah, lu Cong bisa tahu ada WA grup itu, tangan lu diikat bisa lihat. Gue mah, bini gue yang bacain. Gue mana bisa ngeliat handphone, tangan gue diikat begini. Emang bukan bini lu diikat juga tangannya? Bini gue kan kuntilanak, tangan nggak diikat, bisa lihat handphone lah, orang bikin status IG terus. Ya bos, to the point aja. Ada apa nih kita dipanggil rame-rame nih? Jadi begini, saya ngumpulin kalian di sini karena saya lagi sepi job. Lihat nih boneka santet TD kemarin nih kagak ada yang pesen. Jadi kalian saya mau liburkan. Hah? Ya, nanti ngomel lagi nih mah urusannya nih. Bisa tidur di bawah pohon karet lagi ini mah gua. Yang tadi kita omong-omongin, denger kagak lu? Denger. Apa? Lah gua kan budek doang, kagak dong. Iya, apa? Makan kan? Ah, capek gue ngomong sama lu. Udah, kalian dari tadi berantem aja. Nah, ini butuh lagi ngurusin si budek. Ini juga atuh capek gua ngeliatnya dari tadi ngeplek mulu. Sekarang gua udah nggak bisa bayar kalian, nggak ada job, semua lagi pada sepi. Gue nggak mau tahu bos, sisa gaji kita bayarin semua. Gimana gua mau bayar? Lu job pada sepi, tempat maksiat aja pada ditutup, masjid juga ditutup. Pokoknya gue nggak mau terima. Jadi mau lo apa Buto Ijo? Kalian mau saya bawa pulang ke neraka lagi? Lah, keplek sembuh. Bos, ampun. Maafin bos. Apaan sih? Berisik. Bos lagi marah. Lo lagian udah tahu dukun sakti. Lo malah ngelawan. Eh, sorry, udah. Macem-macem sih lo sama gua. Tolongin gue plek, ada bini gua lagi plek. Tolongin gue plek. Waduh, bener-bener nih orang dicariin dari tadi, gimana ngumpet di sini? Balik ke lu, cepetan. Ajar, oh, ajar. Ajar, ajar. Syukur lo. Sakti. Sama bini takut. Ah, gua tempatin aja. Gua jadi bos besar. Jumbareka, areka jenggrek. Hai kucing. Kucing.